это определенный курс, который дает базу знаний по сетям. Ну, академія Циска «Очима студент» для мене – це перспектива, ріст в майбутнє і нові знання. Академія Циска – це можливість отримати хороші знання, щоб в дальнейшем можна було знайти хорошу роботу і можна було легше встроїтися. Академія Циска – це, в першу чергу, як для мене, це шанс був, щоб улучшити свої знання, побачити себе в дальнейшій житті, додати більше шансів в... Больше шансов для того, чтобы я чего-то добился в своей жизни. Академия ЦИСКО – это, наверное, трамплин для людей, которые хотят получить определенные знания и карьерный рост в сфере информационных технологий. Академия ЦИСКО для нас – это шанс у професійне майбутнє. Так, як вона дає нам знання, які будуть потрібні в подальшому нашому розвитку, в нашій кар'єрі. Великі можливості в майбутньому для розкриття себе, тобто отримати отличне образування, пробитися як-то в житті. Це можливість отримати висококваліфіковане образування в області інформаційних технологій, яке, в принципі, в нашій країні не може дозволити ні один вуз. Ну, во-первых, это шанс получить новые знания, это хороший шанс узнать что-то новое и как бы это начало успешной карьеры. Как на меня, это возможность просто, возможность развиться в чем-то новом, узнать для себя что-то новое и опять-таки возможность устроиться на лучшую работу. Академия, которая обучает в сфере IT, сетевые, безопасности, и дает возможность людям узнать о информационных технологиях. Это курс необходимых знаний вступления в определенную область, в область достаточно важную и популярную в своей ментуре. Это, наверное, возможность прикоснуться к IT-индустрии, возможность прикоснуться к такому необычному способу обучения, ну и, собственно, научиться. Возможность получить высокооплачиваемую работу. Академия ЦИСКО – это вообще будущее, это деньги, это зарплата, это вообще как бы очень, ну как бы сказать, квалификация, то есть опыт, и я думаю, короче, открыть все двери ко всему миру. Ну, для меня это навчальный заклад, який дає можливість рости професійно, інтелектуально, дає нові шанси в житті, досягти чогось нового у кар'єрі. Замість студентів – це отличний колектив і друзі, з якими є о чому поговорити. Обучение для мене дало? Ну, по-перше, я вже, вважайте, після першого місяця обучення поступил в компанию и благодаря этому начал работать. Обучение в Академии ЦИСКО мне дало определенные навыки и знания в работе с компьютерами, с сетями. И, наверное, открыло мне глаза на какие-то мои новые возможности и карьерный рост. Ну, я дізнався багато нового, зрозумів чимало деяких дрібниць, яких я радше не розумів. І це, я думаю, дасть мені якийсь поштовх в майбутньому, щоб продовжувати всім напрямку працювати. Це дійсно прикладні знання, які я можу приміняти, а не тільки вивчити і забити, в принципі. І також це ізучення своїх можливостей і перспектив. Обучение в Академии ЦИСКО дало мне определенные знания и навыки, которые в последующем наверняка пригодятся мне в карьере. Ну, перш за все, это знания, это уверенность в своих знаниях. Можливість найти роботу, яка би відповідала рівню знань. Я с уверенностью могу, короче, на любое собеседование идти и без никаких проблем на русском, на английском, на арабском. Ну, некоторые знания, которых мне до этого не было касательно сетей, того, как настраиваются роутеры, маршрутизаторы. Понимание глубины кроличьей норы, которая, в принципе, сейчас является сетевой технологией. Ну, интересно. Чому рекомендувати? Не лінуватися, вчитися, прагнути чогось нового. Я рекомендую именно посещение специализированных курсов, одним из которых является ЦИСКО, потому что это действительно знания, которые нужны. Ну, наснаги, терпіння, адже потрібно вчитися, не, як сказати,
не гуляти, а сісти, повчити іноді, і щось дізнатися нове, і це вам обов'язково знадобиться. Навіть якщо не хочеться вчитися, я думаю, в Академії Цицька прийдеться іменно інтерес, і є мотивація. Не сидіти вдома, а йти в Академію Цицьку і проходити сертифікацію, набувати нових знань, проявити себе і все-таки чогось добитися у своїй професіональній кар'єрі. А, звісно ж, поступати в Академію ЦИСК і продовжувати вчитися не тільки отримати начальний рівень IT, а також йти на CNA і далі. Поступати в ЦИСК. Рекомендую йти на курси ЦИСК. Ну, записуватися на ці курси і все буде класно. Специалисты с международно признанной квалификацией CCNA способны проектировать, настраивать, а также эксплуатировать компьютерные сети и соответствующее оборудование как небольших предприятий, так и огромных интернет-провайдеров. Среди них можешь оказаться и ты. Начни свою карьеру инженера сетевых технологий в IT-сфере вместе с Cisco.